Ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagrano khulumung yapharo. Tei nai tongnai jotto Tripura haste, aro chini entire jara Kokborok speaking people, jottono no khakchangma hambai tei chibai yapharo tinini Kokborok Day je celebration khaimani no rwksagwi jottono no haino hai khakchangma hambai tei chibai yapharo. Kok khe, tini 46th Kokborok Recognition Day, 1979, 19 January go. Thik omo hai tinini salono kaisa state language hisabe status mankha ba recognize rijak kha. Boni bagwi tini bai khe 46 tom wngkha. Chwng tini Ompi Community Hall o chini Tipra Motha 41 Ompi Nagar Block Committee bai songchajak kha. Tinini community hall o chwng kaham kwrwng khe program naithothok khe chwng Kokborok Day no celebrate khlaiwi mankha. Tinini Kokborok Day celebration khaimani pandago phai majak phaikha chini Honorable MDC Sodagar Koloi tongo, tei yang chini senior leader takhuk Sanjoy Jamatia tongo, chini sub zonal chairman Gokul Nanda tongo, chini senior leader Da Debraj Jamatia tongo, chini yang Hemendra Jamatia, tei chini takhuk zonal chairman bo tongo, Surjabasi Molsom, tei chini tei kwbangma other leaders rok tongo, chini Ponchomohon Jamatia, chini yang preparatory committee ni convener, tini ni program ni je convener, chini takhuk Birodon Nuatia, boni chaitokmung bai tini ni program belai khe naithothok khe program sir. Success khaima. Acha sir, ei je language, eta Kokborok language, obo to Tiprasani main identity. Tini je program ongmani, oboni bisingtwi tamo message rina muchung nwng Tiprasa rokno je chini je o bhasha no promote tai protect tai preservation ni bagwi. Yes, yes. Obo kisa sawi khna ridi. Tamo sana muchung nwng? Haino hai belai kheno hambai for well question khaimani bagwi. Tinini Kokborok Day just not only for enjoying the program, not only for maintaining the formalities, formality maintain khainani bagwi kaisa ya tini chwng palai tongya. Kokborok Day celebration khaimani main uddesho wngkha jara next generation tongnai rok, borokno bo chwng phwrwng kwlangnani chini je Kokborok mani kok belai kheno importance. Bono chwng bahai khe kuchugo promote khai tlang mano, bahai khe teibo develop khai tlang mano, grammatically tak phano chini kwbangmani lacking tongo, a lacking rokno bahai khe fulfill khai tlang mano. Chwng tini Kokborok Day celebration khaikha chini generation chwrai tongnai rok, kwbangma Kokborok honours twiwi master degree khai tongnai rok, borok to research, jara research khai tongnai rok, borok teibo Kokborok language no improvement khainani chaitok tongo. Specially jara college o porai tongnai, school o porai tongnai, chwrai rokni bisingtwino chini Kokborok no chwng teibo improvement khai manai, develop khai manai. Tei chwng sai mano Kokborok chini jehetu mani kok, Kokborok kaisa chini identity, kaisa chini cultural language, aboni bagwi omono preserve khainani each and every citizen ni nomo daityo tongo, rights tongo. Haiya khai Kokborok no chwng preserve, chini language no preserve chwng khai maya khe chini identity, chini sinimung jotono kwmai thangnai. Haini bagwi through media, Ang jotono request khaina muchung jara Kokborok speaking people bo wngthung, jara Kokborok saya, jara Bangla sanai, Hindi sanai, jotto citizen, je good citizen of India tongnai, borokno bo request khainai, borok bo chini Kokborokno promote khaithani go, development khaithani go, norokni help bo nango. Haini bagwi jottono ang request khaio, help nangnai, yak bai yak miligwi samung tangkha khe se kaisa language no chwng kuchuk karwi mannai.